rise, Mr Speaker. Bon, mon ti a kontan enform toulede kote latab ki nou annan en ler ki nou konmanse Lasanble e depi bomaten mon pe remarke bann Manm i dan compound Lasanble, me selman zot pa dan Chamber. Ok, nou annan en travay pou nou fer e nou annan en timetable devan nou. Si non, nou pou war nou pe travay pandan moman Nwel avek Lannen. Ok, nou annan bann Bills ki pe vini, nou annan bann Prozedlwa ki vreman, vreman enportan. I annan ki pou bezwen pran lefe as of 2020, Zanvye, e nou pou bezwen serye pou nou kapab kontinyen nou travay. Mon osi tou anvi enform bann Manm, mon annan 7 a 8 Manm ki lo mon lalis la, pou et bref lo zot kestyon, annou pa fer statement. E mon ava osi demann panel pou pli bref lo repons, akoz mon anvi ki par midi 20, midi edmi, nou pe fini e nou pe pran en vot pou Departman Local Government. Nou ava kontinyen avek nou travay. Mon ava donn laparol Onorab François-Adelaide. Mersi Mr Chair. Bonzour à tous. PS dabor mersi pou nou bon travay ki nou pe fer ansanm. E Baie Lazare i vreman apresye avek sa korperasyon ki nou annan. Mon premye kestyon se, PS, ki ou pou fer pou ou retenir ou bann staff akoz par egzanp DA i en travay ki very demanding e ou bezwen annan bann skill ki pou kapab ed ou pou kapab kontinyen fer distrik bouze. Ki ou pe fer pou retenir ou bann DA dan plas ki nou war zot pe ale? Lo kote paz 105, lo program 3, Community Infrastructure Development, mon trouve pou dir, okontrer mon byen kontan annan sa baby gym ki'n antre dan sa progranm. E mon ti a kontan donn mwan en pti detay lo la. E ensi mon ti a kontan konnen dan 2019, ki zistans nou ete avek nou feeder road, Esparon, sa mon pe dir, Esparon Duval, avek nou trwazyenm faz proze Dame Le Roi, pou ki, parey nou dir, by Desanm bann dimoun ava ganny zot semen pou zot servi. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon a reponn kot i konsern nou staff, apre mon DG i a pran sa 3 proze respektif. Onorab, nou ki nou fer se ki nou asire ki nou toultan konzwentman avek DPA, lezot annan en scheme pou nou bann staff. E parey mon ti dir taler, nou annan en proper training plan pou ankouraz nou bann dimoun pou reste avek Local Government Department. Me selman parey ou konnen Local Government Department is not an easy department. The work is very challenging. E parfwa i normal ou pou ganny en staff ki anvi bouze. Me mon ti a kontan zis konfirmen, nou pa'n ganny too high staff turnover sa lannen. Anfet i annan ki'n ale, in rezwenn nou. Mersi Onorab. Mersi PS. DG? Mersi Mr Chairman. Onorab, sa 2 proze semen, aparaman i anba India Grant. Sa enn Anse Soleil, ki nou pe dir semen Duval la, li i way in progress li. E dapre kontra i devret fini by dernyen semenn Zanvye. Me selman mannyer nou pe gete, i riske fini avan son ler. Me selman la lapli pe met nou en pe retar. Me nou espere ki by Zanvye i devret fini. Lot, Dame Le Roi, li nou ekspekte i a konmanse byento la. Ti annan en problenm alignment. Nou ti bezwen rod en surveyor pou kapab met bann pike all along semen pou nou kapab fer sir nou pa pe encroach lo later dimoun. So li nou ekspekte i a konmanse anytime now, depandan letan pou nou kapab konmans koupe. Mersi DG. Onorab Adelaide. Baby gym, a bon. Baby gym, petet PS ou kapab eksplik mwan. I lo dezyenm trans India Grant. Vedir hopefully tar lannen prosenn, pa boner lannen prosenn, petet dan dezyenm half lannen prosenn, nou ekspekte demare avek sa proze. Mersi DG. Ok. Onorab Wilbert Herminie. Bonzour Mr Speaker. Bonzour Minis avek ou delegasyon e tou dimoun a lekout. PS, mon a pran loportinite pou remersye ou pou sa bon travay ki nou pe fer ansanm. Mon annan de pti kestyon. Ou'n dir koumsa ou'n fer bokou pou amelyor lavi ou bann staff e pou zot kapab retain zot. Be lo kote ki ou pe fer pou atrakte bann nouvo staff, eski ou al fer konversasyon ek bann dimoun dan lekol, eski ou pe rod bann bon staff Seselwa pou kapab pran sa bann key position dan local government, vi ki i annan detrwa pos dan bann distrik ki vacant, ki bann pos ki annan de ler i fer li difisil pou DA kapab kit lofis, i toultan i la, i napa en lot dimoun ki pou kapab take sa mantle ler i pa la. Sa i enn. Regarding bann ladministrasyon distrik, mon konnen i annan bann proze ki pe ganny fer pou amelyor bann DA's office. Eski ou kapab donn nou en pti antandi kan sa bann proze pou fini dan bann distrik? Epi regarding, ou'n dir koumsa ou annan, ou'n fer, si mon pa tronpe, mon'n tann ou dir de enzenyer avek de QS sorti deor pe vini. Epi ou bann staff osi pou konmans ede dan design. Mon kestyon i, prenon kont ki LDS pa'n vot lo Bidze DICT, e nou konnen bann software design i ganny manage par DICT, ki ou plan pou kapab work around sa, pou sa bann travayer ki ou pe fer vini i kapab konmans travay? Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Onorab, Local Government, nou servi tou bann loportinite ki nou annan. Nou kontan partisip dan Careers Week, sa nou fer tou le lannen. Apre nou travay pre avek bann lekol pos segonder kot nou, nou ganny bokou bann etidyan ki vin fer attachment ek nou. Si zot konstate, en bon pe nou bann manrmay proze, se bann manrmay ki ti vin fer zot attachment ek zot, nou ekspoze, apre nou, nou war posibilite nou recruit zot. Nou osi ganny bokou atraver Liniversite Sesel, bokou bann etidyan ki vin atase avek nou, ki swa an term dan nou seksyon Polisi ou menm nou seksyon progranm. So nou, nou sey servi tou bann loportinite ki nou annan. E menm lannen pase nou ti ganny de etidyan ki ti pe etidye aletranze ki ti vin atase avek nou Local Government e an preparasyon zot dissertation. So nou tou bann posibilite ki vini nou sey itiliz li o maksimonm. DG i ava reponn ou pou maintenance bann DA's office. Wi, Onorab, mon deza an plas, mon annan de enzenyer, de QS, e mon pe ganny ankor de enzenyer, de QS. Mon krwar nou tou nou konnen nesesite ki annan bann teknolozi, however, whatever you call it, pou nou kapab fer keksoz avanse. Mon konvenki ki Lasanble pou, well, mon pa dir pou bezwen, me bezwen en diskisyon kot i konsern DICT ki an deor mon purview, be selman mwan, I need sa bann expertise, I need the support of the Assembly, e mon bezwen DICT pou fer keksoz avanse. Mersi Onorab. Mersi Mr Chair. Mersi PS. DG? Mersi Mr Chair. Bon, lo kote maintenance, nou annan en major maintenance ki nou pe fer lo DA's office. Mon ekspekte sa kontrakter i devret lo site depi semenn pase pou konmans renovate ou DA's office e azout en serten additional offices ki osi ki nou pe fer avek biro DA English River. Mersi DG. Onorab Herminie. Mersi Mr Chair. Mersi PS pour ou larepons. Mon konnen i pa en topik ki kontan koz lo la dan sa Lasanble, DICT. Me selman mon kestyon i pour zabitan La Rivière Anglaise. Reasir nou bann zabitan akoz nou annan apepre 30 proze ki nou anvi fer lannen prosenn, 2020. E nou konnen sa bann proze i bezwen ganny design avan i ariv kot POU ouswa avan i ariv Planning. So mon anvi PS li reasir nou ki i annan en lot mekanizm ki i pe met an plas pour ki si Bidze DICT pa ganny aprouve pour travay kapab kontinyen. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Parey mon dir, mon pa pou al dan diskisyon DICT, me selman Local Government, nou deza pou bezwen pe diskit bann opsyon ki arive akoz parey ou dir, proze dan tou distrik i bezwen bouze, pa zis dan tou distrik proze i bezwen bouze. So nou, nou pou bezwen rod tou bann mwayen, tou bann opsyon pour nou kapab delivre pour nou dimoun lo nivo lakominote. Mersi Onorab. Mersi PS. Bon, zis pour averti bann Manm, annou pa anticipate. I annan en lot fason ki Bidze DICT pou ganny reprezante avek Lasanble, me annou pa anticipate lo lafason ki i pou vini, whether i pou ganny aprouve oubyen non. Onorab John Hoareau. Bonzour Mr Speaker. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis ek ou lekip. Mr Chair, mon ti ava kontan demann trwa pti kestyon. Premye lo renovation of Beau Vallon Day Care. Menm ki ti annan en demann o komansman lannen, mon pa vwar li aparet lo PSIP ni anba zot Bidze Community Infrastructure. Mon ti a kontan konnen si pou annan en larzan ki zot pou kapab dedye pou fer en pti pe renovasyon lo sa Day Care Centre. Dezyenm, lo Regional Council ki ti fer en pilot, ti enplimant li konman en pilot study. Evalyasyon in ganny fer e ki pozisyon Gouvernman lo sa size, lo whether si nou pou vwar li appear ankor lo somewhere dan Bidze, oubyen si pou annan en Bidze siplemanter pou fer sa arive oubyen kwa. Apre dernyen kestyon, Mr Chair, mon ti le konnen sa bann jimlaz ki ganny fer avek bann distrik, si i annan okenn evalyasyon ki ganny fer e ki son lenpak bidzeter. Mersi. Mersi Onorab. PS. Ok, mersi Mr Chair, mersi Onorab. Mr Chair, Minister i ava, i pou reponn Regional Councils. Mr Adeline i a pran pour renovation, mon a koz pour twinning. Onorab, twinning i tonm anba biro Mayor's Office, konzwentman avek Local Government. So nou dan nou Bidze, nou napa provizyon pour twinning, me sa pa vedir ki anba mon Bidze desantralizasyon mon pa ede. Mon sey rod fason, nou toultan gard sa relasyon pre. Anfet Mr Mayor ek mwan nou zwenn en fwa tou le mwan. So si zanmen i annan sa bann twinning program akoz i lo benefis kominote osi, nou diskite, nou sey vwar kote mwan mon kapab konplemant li. Me i kler ki dan mon Bidze Local Government napa provizyon pour twinning. Mersi. Mersi PS. Minister? Mersi Mr Chair. Bonzour Mr Chair, tou bann Onorab e tou bann dimoun a lekout. Onorab, wi, Regional Council parey ou konnen ti en proze pilot pour en an. E apre sa en an nou ti extend li pour ankor en mwan pour nou kapab zisteman fer evalyasyon sa proze. Evalyasyon in ganny fer, rezilta evalyasyon in ganny prezante e rapor in ganny ekri. Prezan i reste Gouvernman pour pran en desizyon ki kalite striktir ki nou pou annan a lavenir, apre ki in etidye zisteman rapor evalyasyon. Me sa desizyon pa ankor ganny pran pour le moman. Mersi Mr Chair. Mersi Minis. DG? Bon, Onorab, renovasyon Day Care Beau Vallon, sa lannen nou'n fer de renovasyon, me pa ti major, ti plito bann bann prodwi in kout nou apepre en 50 mil, 60 mil roupi pou fer reparasyon. Me nou pe remarke bann daycare center ki'n fer dan lepase, bann ki apepre 12 an, 15 an pase, i pa lo standar ICD. Parey nou bann nouvo daycare ki nou pe fer la, ki annan tou sort kalite lasanm spesyalize pou bann marmay. E Beau Vallon li en daycare ki pa lo standar ICD. Par egzanp son toilet, i annan de toilet, ensidswit. E nou pe fer en survey annefe lo sa bann vye daycare pou vwar zot status e vwar kwa ki nou pou fer, konbyen i pou kout nou pou anmenn li lo nivo, at least lo serten nivo ki ICD pe demande. So Beau Vallon i parmi sa survey ki nou pou fer, ki i pa pou dan Bidze lannen prosenn byensir, petet i ava aparet dan next Bidze, depandan lo estimate ki nou pou gannyen pou kapab anmenn li lo sa nivo ki devret. Mersi DG. Me zis pou azoute Mr Chairman, se ki sa pa pou anpes nou kontinyen fer bann renovasyon. Par egzanp si i annan problenm kitchen cabinet, toilet ki bloke, sa nou kontinyen fer. Me sa bann major, major li, nou pou bezwen prepar en Bidze pou li. Mersi DG. Onorab Egbert Aglae. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis, PS, DG, PS Finans e FC. Minis, dabor mon ti a kontan remersye ou Minister pour travay ki nou fer an kolaborasyon avek distrik Port Glaud. E osi remersye ou pour ki nou sant kominoter pe ganny renovasyon. Mon premye kestyon i konm swivan. Eski PS i kapab dir nou si dan Bidze 2020 i annan en larzan ki'n ganny mete akote pour bann emergency cases? Dezyenmman, PS, mon ti a kontan osi demann ou, par egzanp bann DAs, sirtou bann new DAs ki antre, ki bann training ki zot resevwar anba ou Minister pour zot vin en pti pe pli azour avek fason gouvernans lokal i fonksyonnen, e sirtou pour zot konpran lenplimantasyon bann pti proze. E trwazyenmman, kot i konsern konpansasyon, eski PS ouswa Minis i kapab dir nou petet en pe prosedir kot en dimoun ki an bonn fwa i donn en teren pour fer en devlopman pas lo la, ouswa lo la, me ki apre i fer en claim pour ganny en pti konpansasyon. Ki bann prosedir ki ganny fer, e akoz i deza annan ki egziste, me selman zot pe war zot konpansasyon i tarde. E dernyerman, mon ti a kontan demann ou, kot i konsern funding for youth activities, ki i annan en larzan ki anba local government, petet PS ti kapab eklersi nou ki fason ki sa bann larzan pe ganny depanse, premyerman. E ou'n koz osi PS lo ou Bidze desantralizasyon, si a okenn pwen osi kot ou'n bezwen aport sipor anba ou Bidze desantralizasyon pour ed aktivite lazenes dan distrik, e konbyen ki'n depanse sa lannen? Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Emergency cases, wi. Local Government i konfirmen ki lannen 2020 nou pou fer en alokasyon, nou'n ganny nou en Bidze 9.5 milyon roupi, mon krwar i lo dokiman. Ladan nou ti ganny nou 1.5 milyon roupi 2019, me nou'n annan bann cases sa lannen, nou threshold i 150 mil. Pour le moman nou'n depans nou 1.6 milyon roupi, so vedir deza nou annan arrears 100 mil roupi ki nou pou bezwen peye. Nou annan proze ki an progre la, e i pou reste nou en balans bann lezot cases apepre 3.3 milyon roupi ki nou pou bezwen pe fini peye an term nou backlog. Mon pe koz zis cases 2019 akoz Local Government napa cases 2018. Answit dan son balans nou pou fer en alokasyon baze lo rekomandasyon Lasanble ki sak distrik i ganny alokasyon pou kapab donn en koudmen zer bann minor emergency cases. Sel keksoz ki nou pe fer la, nou pe anba gidans Finans avek Procurement, asire ki i annan en bon sistenm kontrol, monitoring anliny avek Financial Regulations e Procurement Act 2018. So sito ki sa i fini, nou pou fer tou distrik konnen. Sa enn. Dezyenm, bon, kot i konsern DAs, ler nouvo DA i zwenn nou, premyerman nou get son bagaz ki i pe vin avek, akoz i annan bann bagaz ki son scheme i demande. I enportan ki nou Local Government nou fer induction program pou li, kot i zwenn tou nou bann seksyon, tou nou bann unit, anba nou bann divizyon respektif pou familyariz li avek fonksyon ki mannyer sa divizyon, sa seksyon, sa unit i operate. E an menm tan osi parey mon'n dir o debi, an term capacity building anba nou training plan, nou ekspoz zot avek diferan kour. I annan ki al diploma, specific diploma in district administration courses, i annan ki al dan degre dan community work and youth work, i annan menm ki demann nou pou li al dan applied accounting, e nou al pli lwen osi, i annan depandan son bagaz nou regarde kwa ki nou kapab donn li, akoz parfwa ou kapab ganny bann staff osi ki malgre i en DA i annan bann lentere spesifik osi. So vwala ki nou fer. An term konpansasyon ankor, nou konnen tou MNAs, tou DAs i konnen pou dir inisyasyon proze i konmans dan distrik. E i enportan nou annan en meeting avek bann dimoun dan distrik ki pou benefisye ek sa proze. Se a sa pwen la ki en dimoun si i pe donn ou, malgre sa lannen nou'n annan 12 proze ki'n annan problenm wayleave, se a sa pwen la ki sa dimoun i dir ou si i pou donn ou drwa pasaz kot li, swa ou fer boundary wall or whatever. E sa i bezwen ganny enkorpore dan ou diskisyon letan ou pe soumet ou proze. Me i kapab osi annan bann konpansasyon ki tonm anba Minister MHILT, sa petet i an term later kot in annan case, e se la kot MHILT i antre ansanm ek nou negosye pou nou kapab kouver konpansasyon bann dimoun. So i annan bann prosedir byen etabli, me selman parey ou dir nou bezwen fer sir ki i arive e i arive dan pli kourt dele letan. Funding of youth activities. Mon'n dir taler, ti annan 400,000 roupi pou lazenes e mon ti a kontan enform Lasanble sa larzan i ganny repartisyonnen lo nivo distrik. I pa santralize sa larzan. Sa lannen nou'n fer en alokasyon 5,000 roupi, apre nou'n fer en alokasyon 9,000 roupi. Balans i ariv 378,000 roupi, ti reste en balans 22,000 roupi, mon pe dir sa as at Septanm, e sa 22,000 roupi in fini depanse ek bann aktivite lazenes. An plis, anba nou Bidze desantralizasyon, 400,000 roupi ti kit larzan. Anba nou Bidze desantralizasyon, nou osi asiste lazenes ek en larzan an plis ler i fer son bann aktivite. Prosedir se ki i bezwen fer son project proposal. Son project proposal i bezwen ganny aprouve par son PYO, son Principal Youth Officer, avek son DA kot zot zwenn zot diskite. I anvoy kot Sekretarya zis pou ganny clearance, mwan konman accounting officer, pou li depans son larzan. E la son project proposal i bezwen kler ek tou son bann dokimantasyon pou reponn sa larzan ki i pe demande pou depanse. Lannen prosenn nou'n ogmant zot 400,000 roupi pou zot kapab pli byen organiz aktivite, pou zot kapab pli byen zer sa larzan. Mersi Onorab. Mersi PS. Onorab Aglae. Mersi PS pou ou bon leklersisman ou'n donnen. Mon ti a kontan demann ou sa follow-up question. PS, kot i konsern service delivery, mon pou pran legzanp distrik Port Glaud, ladministrasyon distrik ki souvandfwa, ok, nou ganny sa bann problenm internet, email. Ok? Mon ti pe demann ou, eski i napa en backup plan? Konmela nou annan bann wireless 4G, lot ki ganny donnen atraver bann provider. Eski pa ti a byen zot annan en backup pou ki i ava annan sa kontinite? Akoz ler ou distrik i sitan en pe lwen, pou ou anvoy bann dokiman sirtou, pou ou bouze, i perdi letan, pa zis kot ou Minister, me i ava al kot bann lezot lazans ek departman osi. E osi nou bann MNAs ki nou bezwen kominikasyon avek ladministrasyon distrik, sirtou ler nou dan Lasanble tou lazournen, ki kapab fasilit en pe nou louvraz ki zot ava ganny en backup pour zot kapab ler i annan problenm avek sistenm internet provided by DICT. E pour terminen, ou'n nonm Konvakans taler, eski tou distrik in soumet en plan kot i konsern progranm kan vakans, e eski larzan osi in pare pour kapab allocate ek sa bann distrik? Mersi. Mersi Onorab. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Mon krwar i en bon rekomandasyon ki vo lapenn nou konsidere, nou diskite pour gade ki bann posibilite. En backup system pour internet, wi Port Glaud i lwen. So nou konsyan pour dir zot en distrik ki ganny pa mal difikilte. Holiday special, Mr Chair, wi, tou distrik in ganny demande pour anvoy son project proposals, deadline in fini donnen, larzan in pare. Mersi Mr Chair. Mersi PS. Onorab Wavel Woodcock. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis, PS, tou Manm e tou dimoun alekout. Mr Speaker, les mwan profit sa lokazyon pour remersye PS pour son sipor pour fer li posib pour nou kapab enport sa bann zouzou pour sa nouvo playground, sirtou ki Gouvernman Lokal ki pou bear the cost of that, pour nou kapab ganny sa bann zouzou ki ganny sponsor par en konpannyen prive, Surya Aqua Industries. E osi mon anvi profit sa lokazyon pour mwan eksprim mon lapresyasyon pour Program Officer avek sa nouvo Youth Worker Grand Anse Praslin ki pe fer bokou travay, bokou zefor pour fer bann aktivite dan nou distrik, sirtou lo Praslin, dan mon distrik sirtou. Mon kestyon Minis, PS sirtou, i kot i konsern trwa proze mazer, trwa proze ki'n drag, ki nou plizyer lalis, ki mwan avek DA nou'n submit avek Gouvernman Lokal pour 2 ou 3 an. Sa i proze Bazar Grand Anse Praslin, proze Sant Kominoter Anse Kerlan, e osi sa semen obor lekol segonder St Joseph ki ti annan issue alignment avek, alignment ki ankor pe drag pour en pe letan. So, si ou kapab donn mwan en pti pe update lo la. Apre mon annan en lot kestyon kot i konsern scheme of services pour bann DA. Annefe sa detrwa bann DA en pe nouvo in met sa devan mwan. Kot bann DA ki antre dan lofis, zot ganny enroll lo sa diploma dan District Administration. Me selman dan zot scheme i dir zot koumsa fodre zot in travay 7 an avan ler ki zot bouz lo next step. E mon pa war sa i fer sans. Zot in al fer zot diploma, zot in ganny zot diploma, apre zot bezwen esper 7 an avan ler ki zot move lo next step, avan ler ki zot ganny en logmantasyon dan zot saler. Konmsi mon santi pour dir sa i en pti pe, konmsi i pa ankourazan pour zot, e kekfwa sa en keksoz ki Gouvernman Lokal i merit revize. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. Tou bazar dan bann distrik in ganny transfer avek Minister responsab pour Lagrikiltir. So, mwan mon donn ou mon komitman, mon kapab follow up avek sa Minister ki pou arive avek bazar Grand Anse Praslin, akoz mon okouran. Anse Kerlan i an progre la, kontrakter i lo la. Lapli pe met nou retar, si tou keksoz i al byen, nou ava fini boner Zanvye. Ok? Proze semen St Joseph in fini survey. Nou fini ganny survey plan la. Savedir nou kapab bouze. Kot i konsern Scheme of Service DA, i form par the scheme, me selman nou respekte rekomandasyon, napa nanryen ki anpes nou diskit avek DPA, what are the possibilities, me selman i form par son scheme. Mersi bokou Mr Chair. Mersi PS. Onorab Woodcock. PS in mank enn, Sant Kominoter Anse Kerlan. Apre dezyenmman, mon bezwen demann sa kestyon la, vi ki kontra bann chairman avek bann manm Konsey Rezyonal in terminen. Eski sa bann chairman ouswa manm konsey zot ankor still, eski i normal pour zot ankor ganny akse souvan avek lofis DA, avek bann staff ladministrasyon distrik, ouswa sa in terminen ki zot nepli merit dan lipye sa bann DAs ek bann staff ladministrasyon distrik? Mersi. Mersi Onorab. PS. Bon, mersi Mr Chair, mersi Onorab. Dan de mo, sa ti en pilot scheme. E pou en an e zot manda in fini. So mon pa tro krwar zot annan sa rol ki zot ti annan then konman Regional Councils. Mersi Mr Chair. Mersi PS. Anse Kerlan? Anse Kerlan, sanmenm sa ki mon dir ou kontrakter i lo la. Kontrakter i lo la. Ok, so si tou keksoz i riske fini kouver la. Ok, mersi Mr Chair. Mersi PS. Onorab Norbert Loizeau. Mersi Mr Speaker. Bonzour Minis ek ou delegasyon. Mr Speaker, mon anvi dir PS ki bokou in ganny demande konsernan son departman. E mwan mon'n plizyer repriz nou'n ganny sans koze nou de, mon'n ganny eksplike en pe keksoz. Alors mon pou napa tro bokou kestyon eksepte sa enn la. Ou'n koz lo sa 400 mil pou fer bann aktivite lazenes par distrik. Ler mon'n kont sa, ler mon'n diviz sa 400 mil par 26 distrik ki mon'n enkli Perseverance, savedir sak distrik pou ganny anviron 15 mil roupi. Avek sa 15 mil roupi, mon anvi demann PS, konbyen aktivite zot ekspekte sa bann dimoun ki pe fer, parey sa youth worker ki pe fer sa bann aktivite pou fer pandan sa lannen avek 15 mil roupi? Akoz mon pe demann sa, akoz souvandfwa zot pa kapab fer aktivite akoz si ou pou kas sa larzan par mwan, i pa nanryen e zot bezwen al rod sponsor partou. Konmsi ki bann aktivite konmsi zot ankouraz sa bann youth worker pou fer avek sa larzan, sa 15 mil la pou en an? Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Pou konmanse nou ti a ankouraz kalite aktivite ki kantite aktivite. Apre sa 15 mil roupi, nou pa limit aktivite lazenes. Sa ki nou kapab donn zot dan Bidze Lazenes, me parey mon dir lannen prosenn nou pou ogmante. Me zot toultan, mon repete ankor, zot toultan kapab soumet zot project proposal avek Local Government an konsiltasyon ek zot PYO ek zot DA, zot anvoy kot nou e nou, nou regard dan nou Bidze Desantralizasyon Aktivite dan lentere sa bann zenn, kwa ki nou kapab fer pou fer sa bann aktivite arive. So i pa zis en kestyon akoz zot in ganny 15 mil, this is it, zot pa kapab fer aktivite. I toultan annan lespas pou nou kapab diskite e fer sir ki nou aktivite i ganny organize. I arive sa dan serten distrik, so prezan nou anmenn li dan tou distrik, si nou servi sa lapros nou kapab fer kantite aktivite lazenes. Mersi. Mersi PS. Onorab Waven William. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun ki a lekout. Bonzour Minis avek ou lekip. Mr Speaker, mon annan detrwa pti kestyon. Premyerman mon ti a kontan demann PS, avek sa progranm reform ki ou pe dir, ki bann prosedir ouswa mekanizm an plis zot pe met an plas pou limit gaspiyaz, labi, e osi bann tantasyon pou koripsyon? E dezyenmman, Minis, PS, mon kontan ki ou pe sey koriz bann lenzistis ki annan o nivo bann striktir o nivo distrik. Me mon ti a kontan demann ou, lefe ki letan mon'n ekout ou plizyer fwa, letan ou'n vin dan Lasanble, lo kote bann Brigad Dirzans, eski ou kapab dir nou sa logmantasyon konbyen sa bann endividi pou gannyen? Akoz zis nou tann ou pe dir wi nou'n pran konsiderasyon, e an menm tan i annan bann field technician, pour lenformasyon, ki ti lo en kontra 2an en pe letan pase, zot ti ganny en pti bonous, me la zot pa pe gannyen e zot en pti pe fristre, zot anvi konnen ki pou arive avek zot akoz pour en pe letan meeting ti pou ganny fer, be pa'n ganny fer, in cancel detrwa fwa. Eski zot pou gannyen zot pti bonous? Epi PS, letan ou pe regard sa partenarya ant travay ant Local Government avek MNAs, mwan mon'n toultan met devan ki mon krwar poudir sa team, district team, I en groupman vreman enportan ki mwan mon santi poudir sa bann endividi i devret ganny allowance. Akoz nou annan plizyer bann Board ki pe zwenn o nivo santral, me dan distrik mon santi poudir sa bann endividi zot pe fer en kontribisyon. Letan mon'n get zot terms of reference, zot travay ki zot pe fer, mon pe demande akoz ki zot ganny kit ater, zot pa ganny konsidere pou en pti allowance. E mon ti a kontan ou eklersi nou lo la. E lo kote bann alokasyon pou sport avek community life, PS, eski ou kapab dir nou ki logmantasyon ki ou pe donnen? Akoz letan mon pe regard sa ki nou ti gannyen lannen pase, R34 mil pou community life ki fer ou apepre 1 mil roupi par mwan pou 3 bann groupman, ki ler ou regarde i pa sifi. E la mon'n tann ou nonm R15 mil ki 1 mil roupi an plis ki ou ti donnen lannen pase lo zafer alokasyon pou sport, si mon pa tronpe. Akoz nou bezwen resours pou travay avek. E mon ti ava demann ou, enn pou dir nou, akoz ki arive se ki bann desizyon i ganny pran santral. Me nou bann MNAs nou konstate bann problenm ki bann groupman pe fer fas avek. So donn nou en nide. Akoz zot ki pran bann desizyon, me selman nou pa vreman vwar egzakteman konbyen pe ganny retenir anba laba pou distrik kapab travay avek. E mon lot pwen se ki, petet avek DJ, kan ki sa laplenn souvenir, eski ou kapab dir bann zabitan La Misère ek bann zenn La Misère, kan ki sa laplenn souvenir pou finalman konmanse? Akoz pe anvoye parey lavant later, bann zenn pe espere menm. So silvouple dir mwan kan ki sa proze laplenn sipoze konmanse. E mon dernyen kestyon Mr Speaker. PS, taler pli boner mon'n tann ou dir ou ti a kontan ki bann MNA i donn koudmen bann DAs. Me mwan mon anvi dir ou ki pou mwan mon pa dakor. Letan mon santi poudir Gouvernman Lokal i anvi divors nou avek sa realite distrik. Par egzanp, nou prezans lo district team. Nou pa anvi vin enterfer dan travay ladministrasyon distrik. Me finalman se nou ki vin isi pou aprouv Bidze pou zot. Nou anvi konnen ki pe pase. I pa vedir nou pou vini nou pou koze, ouswa donn direktiv DA, non. Me nou anvi form par sa team pou nou kapab, enn, si annan keksoz ki nou santi poudir be i pa dan lentere distrik, pou nou kapab donn serten desizyon lo la. Mersi bokou. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Reform pou nou kapab adres gaspiyaz, koripsyon, eksetera. Local government nou annan an plas detrwa striktir ki permet nou kapab evalye nou performans, koz lo bann keksoz, nou bann challenges ki nou annan. Par egzanp, mon ti fer mansyon taler, management i zwenn en zournen tou le Lendi kot nou tous tou areas ki annan pou fer avek nou departman. Kot i konsern nou proze, nou annan nou Project Appraisal Committee ki bezwen zwenn tou le mwan pou evalye nou bann proze, nou bann challenges ki nou annan. Nou fer nou bann financial reports quarterly kot FC i vini, i dir nou kote nou annan defayans, kote nou pe depans an tro, kote nou bezwen fer virement. So nou sey fer nou mye pou nou met tou nou bann striktir an plas. E nou bezwen report avek senior management, sa i standar, ler nou zwenn nou head of ministry pou nou report nou procurement plan, tou nou bann keksoz. So vedir sa i annord. Emergency Brigade, mon ti a kontan enform Lasanble, Emergency Brigade for many years zot in ganny 500 roupi. Nou ti a swete kapab donn zot plis, me Onorab nou pou sorti 500 pou al 1500 efektiv 2020. Field technicians. Field technicians, Mr Chair, sa bann dimoun ti sipoze lo en service contract avek departman. Nou bezwen sa bann dimoun. Nou annan 98 la. Sa bann dimoun, local government pa ti donn zot zot service contract pou sinyen akoz nou ti santi i annan en clause ki ti pou defavoriz zot vizavi lezot travayer. An dot mo, zot pa ti pou kalifye bann benefis zot 13enm mwan saler, zot long service award, zot konze anyel, zot konze medikal, si nou ti'n fer zot siny sa kontra zot pa ti benefisye. Mon annan plezir anonse ki ozordi sa Team Fleet Technician zot deza pe benefisye sa. E zot saler i vre pou lemoman i R5126. Me nou pa'n aret la Mr Chair. Atraver Minister Finans nou'n etabli en High Level Committee ki pe get dan welfare sa bann, sa group travayer e diskisyon i byen avanse. Osito ki nou finaliz sa, nou pou enform Lasanble atraver biro Mr Chair, akoz li menm li i ti ekrir nou Local Government pou rekomande ki nou regard dan welfare sa group travayer. So soon as ki nou fini fer sa travay, nou pou anvoy rekomandasyon kot Lasanble pou lenformasyon. District Team, wi Onorab, en pe letan ou pe dir nou sa District Team, nou bezwen ankor enn fwa reflesir profonnman lo la. Lefe ki sa bann dimoun, zot bann travayer dan bann Minister respektif ki vin lo nivo distrik pandan working hours e i form par zot travay, me sa pa vedir ki nou pa kapab diskit a lavenir ki mannyer pou fonksyonnen e an menm tan osi tou an respektan kote MNA i antre dan benefis lakominote. Kot i konsern sports allocation, Onorab, mon pa pou kapab vreman dir ou la zot logmantasyon direk, akoz normalman departman ki nou fer, nou fer en legzersis avek tou distrik pou li soumet son lalis disiplin ki i annan, e sa i varye. Enn fwa nou'n ganny lalis sa bann disiplin, la i met nou dan en pli bon pozisyon pou annan en proper formula, ki kantite nou kapab ogmante. Akoz i annan en kantite disiplin, foutbol, volleyball, you name it. Community life, sa nou'n fer en prozeksyon, nou pe propoze ki sa lannen nou donn distrik R100mil anba son community life. I byen sa, en? R100mil. E nou pou donn sa on a half yearly basis. Vedir ou ganny 50mil premye porsyon lannen e ou ganny 50mil dezyenm porsyon. Me pa bliye ou still kapab anvoy ou project proposal anba decentralization of activity. So nou, nou pou still Onorab, retain en larzan Minister pou nou konplemant distrik baze lo son bezwen si i exhaust son larzan dan distrik. Mr DG i a reponn Souvenir. Mersi Mr Chair. Mersi PS. DG. Mersi Mr Chairman. Bon, laplenn Souvenir La Misère pe ganny finanse anba India Grant. Ti ganny tender sometimes an Zilyet sa lannen. Tender, ler ti ganny evalye par Tender Board, ti annan en kontestasyon par en kontrakter. Tender ti ganny put on hold, reevalyasyon ti ganny refer par Tender Board, en lot kontrakter ti ganny selekte. An Oktob, kontrakter ti siny kontra pou li konmans proze. 3 semenn apre ki in siny kontra, i anvoy en let kot nou, in dir nou poudir i pa pou kapab kontinyen avek sa proze. I pa pou kapab fer sa proze pou rezon ki li in donnen. E lefet ki nou'n ganny sa an Oktob, nou'n sey cancel li, ensidswit, in dir nou, well, nou pa kapab fors li pou fer en proze si i pa anvi fer. Nou'n bezwen retourn sa demann cancellation of contract kot Tender Board pou zot konsidere pou terminate son kontra, e either zot selekte en dimoun ki ti dan sa pool tender, ouswa zot re-tender. So nou ankor pe esper larepons la. So mon pa pe ekspekte sa proze konmanse sa lannen la, an vi ki annan sa sitiasyon la. Mersi DG. Onorab William. Mersi Mr Speaker. Lo sa dernyen larepons DG in donnen la. DG, mon anvi konnen ki degre proaktiv zot ete lo sa, lo zot relasyon travay avek POU, akoz eski zot pe pous ase pou fer sir ki bann prosesis ki annan pou fer avek deklans sa proze lannen prosenn boner, sa proze i kapab konmanse lo son premye kar lannen? PS, mon anvi demann ou, lefe ki konman Manm Elekte parey nou toultan dir, nou pa pe vin enterfer direkteman dan travay ki ladministrasyon distrik pe fer. Me tou sa bann reprezantan lazans finalman zot retourn kot MNA pou met zot bann problenm devan. So mon santi poudir nou enklizyon dan sa meeting, i pa vedir nou vin toultan, me ouswa fer nou ganny bann minutes meeting osi tou, mon krwar i enportan. Epi letan ki mon lo la, lo baz latransparans avek rann kont PS, mon santi poudir distrik, kominote i en pti pe dan fernwar akoz enn, dimoun pa pe ganny ase lenformasyon vizavi sa bann keksoz ki annan pou fer avek distrik, devlopman distrik. Par egzanp, nou konnen DA i al meeting anba Gouvernman Lokal, me nou pa konnen kwa ki pe al ganny diskite e ki bann follow-up ki annan ki MNA pli tar i kapab pick up pou dir be regarde, be PS, be la tel landrwa i annan problenm e nou bezwen bouze lo la. So eski nou kapab annan serten raprosman? Epi konbyen meeting piblik ki Gouvernman Lokal i organize o nivo bann distrik pou fer sir ki enn, bann reprezantan bann diferan departman Gouvernman ki enportan dan devlopman distrik, zot vini pou kapab rann kont avek lepep dan bann distrik. Epi mon lot kestyon se ki i annan bann fasilite ki ganny lwe o nivo distrik. Ki mannyer nou kapab akse lenformasyon, ouswa par egzanp nou konnen sa i dan distrik, e nou pe rod larzan an plis pou nou kapab fer marse bann progranm. Eski sa bann larzan ki baze lo bann fasilite ki ganny lwe, dan ki kont i ale? Eski distrik i servi, ouswa i al dan central fund? E si distrik i servi, lekel sa bann dimoun ki enn, monitor pou fer sir ki enn, sa bann larzan pe ganny servi byen? E mon dernyen kestyon Mr Speaker, se ki kot i konsern sa bann teknisyen la, bann field technician. PS, mon ti ava demann ou en langazman pou kapab swivre sa pou fer sir ki enn, i annan en dimoun ki monte ki vin fer meeting avek sa bann travayer, akoz en bon pe letan zot in ganny dir meeting pou vin ganny fer, zot vin ganny leksplikasyon, me sa pa ankor ganny fer. Mersi bokou. Mersi Onorab William. PS. Mersi Mr Chair. Onorab, nou Local Government nou pa krwar MNA i enterfer dan okenn louvraz ki nou fer lo nou nivo distrik. Mon krwar depi bomaten globalman nou'n pronons nou lekor. Nou, nou krwar dan, nou deza annan e nou kontinyelman krwar dan en bon relasyon travay ek MNAs e an bon partenarya pou asire ki nou kapab a nou laporte adres bann bezwen laspirasyon bann dimoun. Kot i konsern, e mon ti a kontan remind MNAs pa bliye i enportan zot zwenn ek bann DAs, standar i dir en fwa par mwan, me nou konnen nou tou nou annan en heavy work plan, me i enportan nou konekte avek nou bann DAs e se la kot nou kapab diskit tou bann keksoz ki annan pou fer avek sa kominote ki nou pe travay avek. E parey mon'n dir taler, nou deza pe reget sa district team, pa zis district team, DSAC, son terms of reference tou. So i touzour bann rekomandasyon ki nou kapab konsidere dan nou bann diskisyon. Parey mon ti dir taler, nou vin dan Lasanble, nou ekoute bann rekomandasyon, me selman nou bezwen analize, regarde ki mannyer nou kapab met li an perspektiv anmezir nou bouze. Field technicians, field technicians, nou'n fini konmans meeting, mon ti a kontan enform Lasanble, mon'n fini fer meeting ek bann dimoun Praslin, La Digue, the next batch la i pou Mahé. Ok, so sito ki nou fini la nou pou zwenn zot pou eksplik zot en pti pe ki pe pase. Larzan ki nou anmase ek bann fasilite i tonm anba prosedir Minister Finans, nou bezwen respekte financial regulations, i annan son bann kod ki nou met anba la, e nou bezwen lotorizasyon pou nou servi, si nou pou vire, avan ler zis nou dir nou anmas sa larzan nou depanse. Mon kapab donn en legzanp kler, nou annan en kod pou daycare, e si zanmen nou annan okenn renovasyon ki nou bezwen fer pou daycare, nou bezwen fer dan sa larzan ki nou'n anmas daycare. So i pa zis en larzan akoz i reveni nou anmase, zis nou depanse. We are constantly reminded ki bezwen annan latransparans, wi, be nou bezwen osi konman en departman be accountable for government funds ki nou'n fer avek, kote nou'n mete, ki nou'n servi. E nou, nou kontan to live up to what is expected of us. So wi, nou anmas bann reveni, me i annan son kod gide par Minister Finans ki, e si zanmen nou bezwen servi, nou bezwen swiv prosedir e demann permisyon. So vwala Mr Chair, mon swete mon'n kapab reponn kestyon Onorab Williams. E meeting piblik, sorry Onorab, meeting piblik, nou fer en meeting piblik tou le lannen, konmansman lannen, kot nou demann, nou donn apersi bann zabitan kwa ki nou'n fer pandan lannen ki'n pase e ki bann challenges ki nou annan, ki nou anvizaze fer. E an menm tan nou donn zot en prozeksyon nou bann plan, nou bann proze, nou bann progranm pou lannen a venir. Anfet nou ti fer en fwa tou le lannen. Mersi Mr Chair. Mersi PS. Onorab William. Mr Speaker, en pti leklersisman. PS, lo sa centralized payment la, lo larzan ki anmase avek fasilite dan distrik, ki mannyer dizon, well, par egzanp mwan konman reprezantan lepep, mon kapab ganny akse ek sa lenformasyon pou dir be se pa tan lannen nou'n ganny tan pou nou konnen egzakteman ki mannyer bann fasilite pe ganny lwe. Epi lo kote travay avek bann MNAs la, PS, mon apresye sa ki ou pe dir mwan. Me selman dir ou bann staff pa bezwen dir ek DA pli tar deryer ledo MNA ki eski zot ganny anploye avek MNA zot? Konmsi sa pe pase osi, i bon konnen. Akoz ou dir nou travay ek zot, me selman epi dan meeting, DA i ganny dir pou dir be eski ou travay ek MNA? Sa mon krwar ti a bon ki nou pe koz menm langaz letan nou pe travay dan sa tim, ki napa sa de lenformasyon pe pase. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair. Mr Chair, ek tou respe mon en pe desi si dan Grand Anse Mahé bann staff i ganny demande si i travay ek DA dan sa 27 distrik ki mon annan ek MNA, konpare tou sa lezot 26 distrik ki mon annan. So si sa i leka MNA, nou bezwen sey gete ki mannyer nou pou rektifye sa ek ou tou on board. So sa i enn. Apre dezyenmman ankor, ou pe koz sa reveni ki nou anmase. Ankor mon met lanfaz MNA, Onorab Grand Anse Mahé, si mon memwar i bon, nou zwenn byen ek ou DA, be tou sa bann lenformasyon i annan ek ou DA, ou kapab demann li enkli tou bann lezot MNAs, e si ou santi poudir i annan serten lenformasyon ki pa ou laporte, mon pa konnen, ou'n vin war mwan detrwa fwa, ou enn bann MNAs ki tanzantan i vin zwenn mwan, so vin kot nou, vin diskite, nou a fer sir nou kapab donn ou lenformasyon ki nou devret donn ou. Me selman lenformasyon i la, e ou kapab ganny sa atraver ou ladministrasyon distrik oubyen atraver, nou napa lobzeksyon pou nou kapab donn ou sa bann lenformasyon. Ok, zis mon swete ou kontinyen mentenir sa bon working relationship ki ou'n annan ek nou, e nou a kapab kontinyen sa bon travay ki nou'n fer. Mersi Mr Chair. Mersi PS. Mon ava donn laparol dernyen Manm pou entervenir, Onorab Terence Mondon. Mersi Mr Chairman. Mon premye kestyon i lo to lenplimantasyon Bidze. Mon anvi konnen ki poursantaz Bidze, setadir sa 48 milyon 200 mil ki Departman ti gannyen lannen pase pou zot progranm 3, setadir lenfrastriktir e devlopman, ki poursantaz zot pou arive servi sa lannen? E mon demann sa kestyon zisteman akoz zot Bidze anba sa progranm 3 i pe sorti 48 milyon 200 mil pe vin 74 milyon 625 mil. En logmantasyon 55% zis anba sa progranm. Dezyenm kestyon i konsern size performans kontrakter. Eski PS i kapab dir nou konbyen kontrakter ki zot in pran aksyon avek depi 2018 ziska Novanm 2019? E PS in dir nou ki zot annan Lalwa an plas pou pran aksyon. E dan ka Takamaka mon'n vwar de proze an partikilye ki pa'n bouze. Semen Church Zoma kot pe fer miray pou semen e sa landrwa zwe akote St Ange, flat St Ange. Mon'n aprann ki menm kontrakter ki'n ganny sa de proze, si PS i kapab konfirm sa avek mwan. E mon anvi konnen ki aksyon zot in pran ek sa kontrakter pou lefe ki sa de proze pa'n bouze. Mon trwazyenm kestyon PS, i annan proze ki departman i enplimante dan distrik, me ki ankor annan serten problenm avek, kot zabitan i fer fas avek plizyer lenkonvenyans. E la mon pe koz sa semen ki al kot Rosin Cadeau, e Minis Dezinyen i konn byen sa landrwa. E mon anvi konnen si zot annan en laliny dan Bidze pou adres bann problenm parey. Ler zot in fer en proze, me apre i annan ankor problenm, si dan Bidze zot annan en laliny ki kapab ganny servi pou rektifye problenm apre ki proze in konplete. E si wi, konbyen zot annan dan Bidze pou sa? Mon dernyen kestyon Mr Chairman, mon kontan antann PS dir ki zot annan bann prosedir an plas pou deal avek koripsyon. E dan zot priyorite stratezik zot pe met lanfaz ankor lo latransparans, rann kont eksetera. Eski PS i pe donn nou en garanti ki son sistenm an plas i solid, e pe donn nou garanti ki napa okenn lesanz larzan oubyen faver ki arive ant kontrakter avek zot bann zofisye? Eski par lefe ki ou'n dir nou poudir i annan bann prosedir, ou konfortab, mon anvi ganny en garanti avek ou PS lo sa pwen, vreman enportan. Mersi Mr Chairman. Mersi Onorab. PS. PS, ou mic. Mon krwar Lasanble i deza konnen, akoz i annan en revised budget dan nou P3 Community Infrastructure, sa R12 milyon ki Lasanble ti ganny dir ti'n ganny pran dan Local Government pou savings. So vwala sa diferans, 59 to 48, mon krwar Lasanble i konnen ti annan sa. Ok, performans kontrakter ki nou'n pran aksyon, Onorab nou pou reponn ou onnetman. Se selman sa lannen ki nou pe met lipye ater pou nou pran aksyon nou bann kontrakter. Mon krwar nou tou dan lasal enkli Local Government nou koz nou pti dimoun. Nou bezwen aret koz nou pti dimoun e ler ou pa pe performen nou bezwen morde. Ok? Nou'n tro souvan Lasanble ek Local Government nou'n dir nou pti dimoun, nou pti dimoun, nou pti dimoun, nou pti dimoun, prezan i kontinyen fer sa. So sa lannen nou pou morde. An menm tan mon a profite pou mon, mon pa pou mansyonn non sa kontrakter ouvertman. Wi, i annan en kontrakter ki mon'n mansyonnen taler dan nou bann challenges, ki'n ganny de proze Takamaka, en proze Port Glaud, en proze Cascade, in fini pran davans ek nou, i pe donn nou pa mal hard time, mon'n war li mwan menm an personn, e nou pou pran aksyon akoz nou kat proze i bezwen bouze Onorab. Bann proze, parey mon dir nou annan nou project appraisal, wi i annan proze ki nou ganny problenm avek. E nou bezwen rod fason ki mannyer nou pou adres sa problenm, me nou toultan fer sa an konsiltasyon avek sa MNA. Nou fer li konnen, swa zot war mwan an personn, nou fer li konnen akoz nou fer sir as part of nou sistenm travay, nou keep abreast ek nou bann MNAs, detay lo zot procurement plan, e kolektivman nou diskite, san enn annan problenm e nou tonm dakor ki mannyer nou pou fer. Parfwa si nou bezwen adres li dan nou pti larzan pti proze, an konsansis ek zot, nou tonm dakor si nou pou bezwen pey sa additional, or i annan parfwa nou bezwen zis evalye ki kantite travay in fer, pey li off, apre bring in en lot kontrakter. Onorab, koripsyon. Mon pa pou, Local Government, nou pa pou met nou dan en pozisyon pou koz koripsyon osi lontan ki napa facts. I enportan ler nou kondann dimoun, nou kondann li avek zistifikasyon. So pour le moman officially lo file Local Government, 35 an mon'n la, 3 an PS, pa ankor vin okenn case koripsyon dan Local Government. Mersi Mr Chair. Mersi PS. Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Ase rapidman, mon ti a kontan ki PS i presiz en pti pe lo en size ki'n abord briyevman. Ou konnen poudir mon bann partner prefere kot Local Government se bann field technicians. E mon'n vwar poudir la ou'n dir egzakteman, mon'n ekrir, nou pou eksplik zot kwa ki pe pase. Sa ki ou'n dir. Be eksplik zot en pti kou la kwa ki pe pase, konmsi kwa ki dan pipeline pour zot, akoz zot avek bann Assistant Project Officers, zot ti pe ekspekte ou ler ou vin dan Lasanble pour ou klersi zot lo la. Mon dezyenm pwen, e mon pou napa ankor apre, se i annan serten proze ki souvan pa konplete. E konmsi mon ti a kontan alert Minister lo sa problenm, akoz i kree en kantite fristrasyon avek bann neighbors akote, kontrakter i kit site i ale, pour en rezon ou pour en lot, mon pa pe blanm personn. Selman mon pe dir ki zefor ki zot kapab mete pour fer sir ki ler en proze i konmanse, en lateras i ganny koupe, en semen i ganny trase, keksoz koumsa, finalman sa proze i ganny fini. Mon annan enn anler kot sa dapen Servina, ek sa gro lapli, ou kapab mazinen PS ki mannyer i en nightmare. So dir nou ki resours ou pe met a dispozisyon pour ou kapab fer sir ki ler proze i konmanse, i konplete. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. Onorab, mon field technicians, mwan personnelman mon lo sa Komite, les mwan fini negosye, les mwan fini diskite ek Finans, parey mon dir nou tre avanse. E nou Local Government ler nou ti ava anvi sorti, nou ti ava anvi sorti avek en bon keksoz pour nou bann field technicians. Parey mon ti dir, i en group dimoun ki mon Local Government nou byen bezwen, e zot la dan sistenm, me nou bezwen pe get zot kondisyon profon pour ki zot benefisye parey tou lezot travayer. So si avek permisyon Mr Chair, les nou fini sa diskisyon. I byen avanse parey mon dir, konman nou fini nou pou fer nou field technicians ganny sa lenformasyon. Dezyenmman, uncompleted projects, mersi Mr Chair, mersi Onorab. Parey mon ti dir o konmansman, Local Government nou'n beef up nou kapasite. Ozordi nou annan nou bann enzenyer, ozordi nou annan nou bann QS ki zot annan zot expertise, zot kapab premyerman get nou scope avan ler nou konmanse. Apre akonpanny nou bann project officers, nou bann constant site visits pour asire, nou pa pe dir pour dir en proze pa esap nou. Non, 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 i kapab arive en proze esap nou, me nou a tou pri nou pe esey fer sir ki nou ferm sa bann gap pour ki nou kapab delivre pli byen vizavi nou bann proze. Me wi, parfwa i annan proze ki uncompleted ki nou bezwen tighten up, enzekte plis lenerzi pour fer sir ki i lo standar ki merite. Mersi Mr Chair. Mersi PS. Onorab Ferrari. PS, mon mazinen ou realize poudir ou pe dezapwent en kantite ou bann staff ki bann field technicians akoz ou pe kit zot lo petet. So mon ava donn ou en lot posibilite konmsi pour tir zot lo sa petet e pour met zot lo en keksoz en pti pe pli konkret. E zis ler ou pe fini avek sa, dir nou, ti annan en Bidze ki ti'n vote pour lannen antye pour Regional Council, i annan en bout ki reste. Konmsi dan ki tirwar i ete sa enn la silvouple, akoz nou ti a, e kekfwa nou kapab servi li pour nou fer avanse lezot proze. Mersi. Mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair. Mon krwar tou MNAs i konn Local Government. Mr Chair, Local Government nou reste committed pour nou diskit nou case field technicians. E ler nou pou fini, parey nou'n fer ek detrwa rekomandasyon ki nou'n gannyen ek sa Lasanble, nou pou, malgre mon tim dimoun, sa santenn ki mon annan, zot korpere, zot konpran. Me zot welfare, zot welfare, e nou pou donn zot en feedback. Sa enn. Dezyenmman, mon ti a kontan enform Lasanble, Mr Chair, ti reste mwan R800 mil, Minister Finans ti ekrir mwan ofisyelman, in pran sa R800 mil. Mersi Mr Chair. Mersi Mersi PS. Bon, mon ava donn en dernyen parol Minis Dezinyen avan nou pran en vot. Minister. Mersi Mr Chair. Mon pa reste nou bokou letan, me mon ava dir enn de mo kanmenm. Mon krwar Departman Lokal i tous tou distrik, e byensir sa i enteres tou bann MNA. I annan bokou diskisyon ki'n ganny fer bomaten e bokou lenformasyon ki'n ganny donnen. Parey zot in vwar, nou annan serten rekomandasyon ki ti ganny fer zisteman lo Bidze lannen pase, lo Bidze sa lannen, pardon, ki nou pe konsidere pou mete dan Bidze 2020. Mon kontan tande poudir i annan sa bon relasyon travay ant departman avek Lotorite Distrik ki ti'n deza ganny etabli. E mon krwar bann Onorab bomaten in kapab eksprim zot lapresyasyon. Mon dir zot mersi pou sa, pou travay ki departman pe fer. E mon espere ki sa bon relasyon travay ant departman avek nou bann MNAs i ava ganny ranforsi an 2020. Avek sa enn de mo Mr Chair, mon ava demann bann Onorab pou donn sipor Bidze Gouvernman Lokal pou li kapab kontinyen avek nou bann proze e nou bann progranm ki nou anvi enplimante pou lannen 2020. Mersi Mr Chair. Mersi Minis Dezinyen. Bon, nou'n ariv moman pou Lasanble pran en desizyon, pou pran en vot lo Bidze pou Departman Gouvernman Lokal ki trouve lo paz 100 ziska 106 pou en sonm 153 milyon 853 mil roupi e ki form par sa schedule. Mon ava demann tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, mon'n rikord 23 Manm ki'n vot an faver e personn kont. Mersi. Mersi Madanm Clerk. Savedir Bidze pou Departman Gouvernman Lokal pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Bon, avek sa mon ti a kontan remersi Madanm Maxou Simondon, Minis Dezinyen, Minis responsab pou Departman Gouvernman Lokal. Me mon konnen ou pou retourn ankor apre midi pou Departman Youth and Sport. Mon ti a kontan remersi PS Vidot, Financial Controller Miss Valentin, DG Mr Adeline, e byensir Special Adviser Mr Dan Frichot. Minister, mersi bokou e nou ava eskiz zot parmi nou dan Lasanble. Yes, Onorab Ramkalawan. Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti ava zis kontan konn nouvo prosedir. Mon'n lev mon lanmen pou demann en kestyon, ou'n dir avek mwan non. E mon ti krwar ki poudir prosedir ki nou pe swiv ziska aprezan, se sa de Leaders at any time zot lev lanmen. Eski ou a pe dir nou ki ou nouvo prosedir se ki letan ou demande pou lekel ki anvi demann kestyon, ki sa de Leaders tou i bezwen lev zot lanmen? Mon anvi zis en leklersisman akoz mon santi ki sa privilez ki ziska aprezan sa de Leaders in gannyen, in sanze. Mersi bokou. Mersi. Bon, mon pozisyon pa'n sanze. Rezon ki mon pa'n donn ou laparol, se ki nou'n fer sa process e ou'n absante dan Chamber, e ou'n fek antre a en moman kot mon pe donn laparol de dernyen Manm. E mon ti annan en letan ki nou ti bezwen fini osi tou. So se sa ki mon pa'n entertain. Mon pozisyon pa sanze, privilez i reste pou le de Leaders, me an sa moman la, sa ki konsern sa Head ki nou fek pran, e an vi letan and all that, mon pa'n le entertain ankor. Onorab Ferrari in sinyal mwan pou dir i ti lev son lanmen, mon'n donn li sans rantre. Ok, me mon pozisyon i reste parey, me parey mon dir, an vi ki ou'n antre o dernyen moman, e mon ti pe ferm deba lo sa Head pou nou kapab pran en desizyon, vwala rezon ki mon pa'n entertain. Mr Speaker, mon zis anvi fer ou konnen ki poudir ou osi tou ou konn byen ki poudir dan nou pozisyon konman Leaders, pa toultan ki nou kapab dan Chamber. I annan en kantite lezot responsabilite. Parey yer mon ti bezwen sorti e malerezman ki bomaten osi tou in annan plizyer lokazyon ki mon'n bezwen sorti pou sort out plizyer keksoz. E konmsi mon santi li malere ki ou pa'n pran sa an konsiderasyon. Mersi Onorab. Point noted. Me zis bear in mind poudir toulezour mon pe pran tou bann ka ki leve an konsiderasyon. Ok? Mon pe pran tou bann ka ki leve an konsiderasyon e menm i annan moman kot mon'n dir ek bann Manm, mon pou donn zot zis en lot siplemanter, mon donn sans bann Manm osi tou al en trwazyenm fwa e en katriyenm fwa. So toulezour mon sey egzers serten fleksibilite. Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, lo en lot pwen, mon ti a kontan sizere kekfwa ki nou, ou anvi ki nou annan plizyer, nou annan enn de Bill ki pe vini ki mon pe sizere ki nou annan en ABC pou nou kapab gete ki mannyer nou kapab avanse lo bann keksoz. Mersi. Mersi Onorab Ferrari. Bon, mon ti pe al anons sa. Zis petet avan mon al lo la, bann pti housekeeping. PS, pou apremidi nou pou pran Departman Youth and Sport e posibilite Electoral Commission. Wi Mr Chair, nou annan Youth and Sport, nou annan Mayor's Office. Mayor's Office. E si nou ganny letan, Electoral Commission. Mersi. Yes. Ok, mersi. Bon, mon annan en pe pti lanons pou mon fer, dan mon sans pou mon kapab fer bann lanons, so nou kapab rann lantenn avek SBC. Onorab Ferrari, mon pa ankor kapab vreman progranm en ABC akoz mon an kontak osi tou avek Finans e osi tou avek Chair Bills Committee ki a sa moman la i vreman okipe avek lezot dosye pou nou kapab vwar Bill. Me mon kapab port latansyon bann Manm, en Bill la ki nou pe konsidere avek serten urgency, se the AML Bill. So mon ti a demann tou bann Manm pou konmans met zot azour avek sa Bill e mon pe regard avek Chair Bills Committee si nou pou kapab tre byento met li lo Order Paper for First Reading e en Extended Bills Committee kapab ganny organize. So nou kapab bouze lo la. Lezot Bill, bomaten mon ti dan en meeting avek PS Thesee, nou pe atann lezot Bill ki pou sorti dan sa Bidze, ki fotespere tre byento i ava vin kot nou e nou ava fer le neseser. Bon, sa ki konsern apremidi, nou anvi retournen, reconvene 1h30 pou nou kapab kontinyen nou travay. Mon konnen 2h30 IAC pe rankontre, Komite IAC pe rankontre avek delegasyon EU. Savedir pa tou Manm ki pou bezwen al sa meeting. Nou, nou pou kontinyen nou travay e 3h30 ki bann moman break, e US ki pe rankontre avek EU, e posibleman i pou dan break. E ankor, si ler nou pe reconvene, pa neseserman ki tou Manm, zot meeting ankor, pa neseserman ki tou Manm i reste deryer, lezot Manm i vini, e la mon pe ensiste ki bann Manm ki pa dan sa bann meeting, annou fer mannyer nou rantre dan Lasanble. Nou annan nou en heavy schedule devan nou e nou anvi kapab sey fer nou mye pou nou fini a tan. Zis avan mon Mr Speaker, zis pou dir ou ki nou pa ankor ganny en AML Bill. AML Bill in vini, in fini ganny distribye avek tou bann Manm. Non, an tou ka, kekfwa mon pa'n gannyen mwan. Ok, mon ava regarde akoz mwan mon okouran pou dir AML Bill in vini, akoz mon okouran serten, mon ava regarde e nou ava fer le neseser si bann Manm pa ankor gannyen, nou ava fer le neseser pou zot gannyen. Bon, zis avan mon rann lantenn avek SBC, i annan en pti keksoz ki plizyer Manm in aport mon latansyon e mon'n deza koz lo la avan ankor E pandan weekend osi tou sa in ganny anmennen a mon latansyon. Sa se ler en aksidan i arive, sirtou en aksidan fatal kot manm piblik i tir portre i met lo Facebook. I annan bokou dimoun napa fason pou kapab sey rebuke sa bann keksoz. Napa Lalwa osi tou ki diriz sa. E bokou i vin kot mwan i dir mon sey servi dan mon pozisyon dan Chair pou mon pas sa. E mon konnen ler mon fer li i annan en group dimoun deor ki maltret mwan, ki demann mwan si mwan mon le ansarz social media, si mon le kontrol zot and all that. Mon pa mind. Mon pa mind e mon pou dir ankor, annou annan respe. Si nou'n kapab tir en portre lo en scene aksidan, sa portre i pou nou personnel. Nou pa bezwen splash portre viktim aksidan lo rezo sosyal. Sa manman sa viktim ki'n arive weekend i pa ti dan pei. Son premye tande i ti vwar portre son piti anpandan dan loto lo rezo sosyal. I pa zoli sa. Sa dernyen viktim ki mon rapel, sa viktim ki ti arive, sa garson lo moter avek bis SPTC. Son manman ek son ser ti vwar lo rezo sosyal avan zot ti ariv lo scene oubyen ariv lopital. Annou silvouple annan en pe respe. I pa pou zoli demen enn nou fanmir i fer aksidan i mor dan nenport kondisyon ki nou osi tou nou vwar sa portre lo rezo sosyal. Vwala alor en pti pe mon reaksyon lo la. Mon ti a osi tou enform bann Manm ki demen nou pou adjourn boner akoz the whole caucus US pe attend en servis fineray Bel Ombre e mwan osi tou mon pou in attendance. Se sa rezon ki nou bezwen sey catch up en pti pe avek letan osi tou, so nou kapab demen adjourn midi edmi. Nou pou break la e nou retournen 1 er edmi pou kontinyasyon nou travay.